Shangbeka Sangpamra, Deni Rantika Talun Chilam, Sansara Sangrio Mashartana, Sansara Sangti Pe Yue, Saint Boniface or Mashar Sang Tashilamwai. Jamni Mongdano, Dazarshu Tipe Yue, Saint Boniface na, Edi Chuyash Se Shim Nang Ta, England Mongdan, Grejidan Ta Galyanga, Angna Samlapata Keni, Graibenli Ta, Shongshiwe Tipe Ina. Naslinta alwe kakap nung shu sung ta pasi san shibui me pang we sungo shu oko tipe benlungi pasi sanawe tang ta pasi ate tipe ina ang ta keni karu lega bokriga mame ruyanga kakap nung shu benbui me pang jimsi ri ta keni grai tra sang ruo na shingat we ligari takang yanga Edi shngya se shat nang ta na Srabin ko kampe Gregory ani ta ke ni Jamni Mongdan adong ta Tabu shang mongka de shanglam aming akang si bua Were Garai ka mano makamwe sangri ke ni Shanshare wa na no we Gutenberg shigong madama yo we shungteng sang remayanga We me pang sangri na Mulang talap ke ni mera izilung ye wana atang sha sriyami we iniga mongzal de angma I alu no we iret angma no shitra na medeng meidari walong singsha na we me pang ke ni na Saint Boniface ango bu shang beli na tini medam tini tewa halungi mongdan adong srarita Nongam chim nang kakam nung shu sungri pisa popang lunbua Ango graitra ta dasa takang shiwe dang sang apu shringo we I Shrabin ko kampe Gregory shim ta keni Saint Boniface sang Jamni mongdano srado oko aya sang dangyanga Saint Boniface na ango langdem ngam shiwe lepat pa na Netherland mongdan sang di na Graika mishaw we rasang seri depan Tebu shang mongka ara te shangama Edi shngya phwa se bi nang tol ko mwama tishrata Ango sanshu mudori nang ajurat lipong wa shiwe tu ta Nganshari ta ke ni sha no we lepat pe yangi Graika kamwe dang shire iwe Saint Boniface nang Ango sanshu risang kamyanga we shira Folda kakap nung shu sung ta Ang shi mishi degap me Langyanga ligabok na shamdama asa we mata ango shwiga amatcha ina teni khu galo we sang ke shalun shie shankata shinwe ku aram sang oa